Merhaba. Bu gördüğün illüzyonu yapmak kolay değil. Ama sizin için yapıyorum. Arkadaşlar, gözünüzü kırpmadan ekranın ortasındaki noktaya odaklanın. Noktaya 20 saniye boyunca bakın. Her şey hareket edecek. Arkadaşlar, ben diyene kadar hiç gözlerinizi kırpmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi her yere bakın bakalım. Her yer dans ediyor değil mi? Ne garip bir şey. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.